Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ riɛk ɛ tuɔɔk ɛ tɛk kä Gambɛlɛ. Na tekɛ gurum da̱r rɔ ti kɛ rɔɔdiɛn da̱a̱p. La tëëkɛ nɛ ti ci rɔɔdiɛn lɛ la nɛnɛ lo̱k malɛ ci ben rɛy Gambɛlɛ. Kä Nuɔri a wanɛ kä bär. Ɔ cɛ bi gua̱a̱ nɛnɛ kɔn Nuɔri bi kɔn a lan nɛnɛ gɔw kɔn ciaŋ kä rɔɔdan. Kɛ once ram mi puɔ̱ny cɛn a go̱o̱r ɔ nɛnɛ dee wecɛ dee tekɛ mal. Ci jɛ la wadɛ wa li̱w la wa li̱w ni wa ram dɔŋ. Ci jɛ la gatdɛ wa li̱w la wa li̱w ni gat ram dɔŋ. Kɛn i̱ tɔ̱ni kɛn diaal kɛn i̱ ti go̱o̱ri kɔmni. Dɔ̱ŋ go̱o̱ri kɔm kɛ ca ji̱ woc kuäärä, dɔ̱ŋ go̱o̱ri kɔm kɛ ci ciöm ci jiɛn kuäärä kɛ ti kui̱ kɔmni wän. Bi kul go̱o̱r nɛnɛ bi ma gat ce̱t kul lat. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi cie bi gat ram dɔ̱ŋ ram cuc mi dɔ̱ŋ thilɛ power mi dɔ̱ŋ gui̱cni ɣöö nɛnɛ Nuäär. Ca Nuäär nyɔt. Bɛ kulɔ kac nhial. Dɔ̱ŋ jɛn bi li̱w a yɔk kä dɔ̱ŋ ci bi li̱w ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ jɛn a go̱o̱r thuɔk nɔmɔ go̱o̱r jɛ kɔn canɛ thuɔk canɛ jɛ kueŋ kueŋ. Kɔn Nuääri. La ni wal. Ciɛ dee ruac mɛ go̱o̱r bä la ni nyɛ ŋuɛ̈ni lɔŋ moth ŋuɛ̈ni kɛn ni ŋuɛ̈ni kɛn li̱w lɔŋ. La ni wal. La ram mi di̱i̱t. La kɔn a li̱w ni jɛn. Mi tëë ko̱r mi ci ben. La kɔn a thop ni rɔɔdɛ. Bi gat kul lɔ li̱w kɛ, dee gat kul lɔ li̱w kɛ juak. Dee kɔn go̱o̱r nɛnɛ bi kɔn li̱w ni puɔ̱ny bɛ kɔn thop ni rɔɔdɛ bi gat kul kɔn li̱w. But ko̱r tekɛ Gambɛla kä Ethiopia. Kɔn li̱w ni gat. Bi ram di̱t kulɛ li̱w kɛ juak. Kan mɛ nɛn. La yɛn ŋuɛnɛ. Kɔn ci kɔn nɛy di ba use. Ɛn nɛy di di̱t. Kɛ kui̱ kɔmnikiɛn. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ca ran woc kä kɔmdɛ. Bi ran a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ ran kulɛ jak. Ji̱n dämaar nɛmɛ nɛnɛ bi kulɛ li̱w kɛ kui̱dɛ. Kä yɔm i̱ ɛ kɔm cɛ jek. Cɛ diɛɛr kɛ kui̱dɛ. Cɛ diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ Nuääri tëë kɔn tëë ca yak kanikɛ. Bäkɛ liɛcä di ɛŋu bä lat ɛ kui̱diɛn ɔ thilɛ jɛ. Go̱o̱r raan ɣöö nɛnɛ jɛ kɔm ni cɛ jek bɛ jiɛn. Mɛ kɔn ruac mɛn lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛ kɔn diaal ti di̱t kɛn diaal. Ɛŋa cia mi nɛn ɛ te ɛ bɛ mɛn kɛc. Ɛ bia nɛn ɛ la bɛ kac raar wi̱c car kiɛ bɛ kac raar. Ɛ bɛ wä nɛnɛ bä wä nyieeny kɛ bär kui̱ yiër kiɛ bä wä nyieeny kɛ bär guamɛ nɛnɛ. Thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɔ ŋuɛnɛ dee yak dee kɔn yak ɛ te kɔn thi̱n ɛ te yɛn thi̱n. Ŋu dee na yak ɛ te yɛn thi̱n kɛ jɛ mɔ ci ɣöö ko̱r la ŋuc tɛt ŋuɛnɛ kärɔ. Ko̱r mi ka̱n ɛ lo̱k ɛ gua̱nikun ɛ kɛn kɛn ɛ lo̱k ɛ kɛn kɛn lar nɛnɛ ci lɔcdɛ jiath kɛ mɛ lial kɛ ŋuɛnɛ yɛn gaat dɛl ɛ nɛmɛ nɛnɛ. Ɛ ka̱n yɛ moc kɛ ɔdɔr tet bi kulɛ kɛny yɛn kɛ gua̱nikun ci kɛn kɛc. Ya cä sɛn mɛk kä. Ca guic ɣöö nɛnɛ jakä ni kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ di cieŋ ti ji̱n ti ji̱n kɛ liw thiäŋ kɔn kɔn ŋuɛnɛ ti ji̱n kɛ liw thiäŋ kɔn kɔn ɛ di diaal tin go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee Nuäär dee agɔaa. Thilɛ ram diɛɛr kɛ tëkdan. Thilɛ ram diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn ŋukä. Nɛy diaal tin la ŋuɛ̈ni kɛn diaal kɛn thil lät kä Gambɛla tɔ. Nɛy diaal tin te kä Gambɛla kɛn diaal tin cuc kɛn diaal. Tin thil lät tɔ tin cuc ciëmanikiɛn kɛn diaal. Kɛ ŋuɛ̈ni. Na ɔ dee kɔn ŋuɛ̈ni ɛ kɔn thil lät tɔ ɛ kɔn thil business ni tɔ. La kä bär. Mi ci lo̱k muc raan lat kä ŋäc yɛ tëk mi ci tuɔɔk run. Ci raan lat ci raan duɔ̱ɔ̱r lat kä ca ben nyuɔth. Ram mɔ la ja lɛl kɛ di. La ja nak kɛ kɛn. Cikɛ na päl. So mɛ kuɔl go̱o̱r larä. Ɛ kɔn ca push. Ɛ kɔn ko̱r kɔn cuɔr ɛ ko̱r. Ikɛ ɣöö nɛnɛ kɛ Smith ikɛ ɣöö nɛnɛ kɔn. Ɛ kɔn ŋuɛ̈ni. Benɛ mɛ tɛn nɛnɛ ban nɛmɛ lɛl nɛnɛ. No. Ban mi ca action ca lat ca kɔn ca jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ kɛ kɔn jiɛk. Okay, la kɛc luɔc la ti thin la action la ja naŋ. But ko̱r ɛmɛ mɛ tuɔɔk ɛ tɛ. Kua kɔn push kɔn kɔrɔdan. Ji̱n ɛn guɔmɛ thiri lat. Ji̱n ɛn guɔmɛ ci thuɔk ɛ degree. Ji̱n ɛn guɔmɛ ti kɛ master degree. Thiri lat mi lätdi. Ba nhɔk ni ɣöö wi̱i̱ ko̱r kä ji̱n thil ilat. Kuarkun diaal kuar Nuäär diaal tɔ̱ni kɛn diaal tekɛ muk tap tekɛ kip ti bo̱o̱th tha tëë gua̱th ilɔr. La nɛ diɔ̱k kiɛn nɛy rɔɔd la kɛn lɔr. Ji̱n gat ram mi dɔ̱ŋ thil ran ciɛ man mi lɔ mi tekɛ kumɛ. Ca ji̱ moc kɛ lat ɛ kɛn. Lakin a la rɔ ji̱n gat ŋa. Bi nikä. A ji̱n dhol cieŋa. Bi nikä. Yɔm yi kur bäni yɔ. A ji̱n Nuäär. Wanɛ ko̱r. Kan nɔmɔ gat cɛ sɛn mɛk gatdɛ. Cɛ sɛn mɛk. Nuäär tin diaal ti te kä kumɛ kɛn diaal ŋuan kɔn te kɔn kɛ kua̱r ti ŋuan ti te kä muktab ti te piny te kɔn kua̱r ŋuan. Kan nuäär te almost 70%. Ɛ kɛn thɛt lät dɔk kä Gambɛl 70%. Ba yɛ ŋa̱c kɛ ko̱r ba yɛ kui̱c kɛ mi camkɛ. Ɛŋu ci rɔ thiec ɔ? Indeed. So cɛ sɛn cɛ mɛk. Ɛ jɛ ca ɔm ɛ jɛ ca jiök nɛn ɛ ji̱n ram ba yiɛn ɛ yɛ ram bu cuc kɛ ciɛ muɔɔr ɛ kɛn bi jiök lɔnydɛ. Ram bu tekɛ thiec ni yɔk run ŋuan ɛ ji̱n bu tekɛ thiec. Cɛ lar rɔ nɛnɛ i̱ cuay nɛy tin kɔn tin moc kɔn riɛk i̱ cuay rɔ run gaŋ ci jɛn latdä. Canɛ rɔ ran gaŋ duŋni ɣöö ji̱ ca jiök ɛ kuäär ɛ tet. Kuäär mi lo̱k ɣöö moc ji̱ lat. Kuäär mi lo̱k ɣöö nɛnɛ ŋäcɛ jɛ nɛnɛ cuci. Kuäär mi ci diɛɛr kɛ tëkdu. Bɛ ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ i̱ yakɛ nuääri. Kä gua̱a̱ yakɛ nuääri thi̱n gua̱a̱ rɛy duël cikɛ ruac thi̱n. Yakɛ nuääri kä bit kɛn. Thɛn mi lar kɛn. Bia kulɛ ben. Ɛ yɛn bi nuääri ɣöö gaŋ ɔ kä cia te ruac bia gaŋ ɔ ko̱r. No. Tëë di la wa thok rɛy duël di dɔ̱ŋ cia dee cop thi̱n. Te dee thuk kum. So ruac ɛmɛ go̱o̱r ɔ latdɛ jɛ yɛ cua yɛ pɛth. So min di nɔ min jɔ̱ŋ rɛwdɛ min go̱o̱r ɔ nyɔak ɛ latdɛ ɣöö nɛnɛ. Doctor Gatluak Ruɔ̱n la gɔɔy lɔaac ni ciaŋ cɛ jiɛk ɣöö gɔaa lɔcdu. Thil mi yɛrɛ ɣöö di na pälikä. Nhɔk Kuoth ɛ bä ɣöö di na pälikä duŋni ɣöö kɛlɛ. Ram mi ci pälikä kä ti ŋuan kä lät ɛ 15 duer. La ja guic ɛ ɣöö nɛnɛ lenyɛ ni ti kɔŋ kɛ pɛr. Mɛ la rɛc ɛnɔ kɛ jɛ mɔni. Ɣöö ri puɔp thil mi ci lath thi̱n. Kua̱r diaal dee kɔn dee pen a ɣöö nɛnɛ pen ka nuääri lat. Dee jaŋ nuääri kä kua cap cap ŋurɛ kä system ɛ tɛ. Nyuuri kɛn kɛ buan. Mat kɛ rɔ̱diɛn kɛ bär. Go̱r gɔɔ tuɔk kɛ beth beth thilɛ action mi naŋi. So demand a kɔn ŋuɛni ɣöö nɛnɛ ri mi jak wusɛt. Tuɔk kɛ nak kɛ yɛni. Mi wä kɛn cɛ na tuɔk kɛ yɛni. Ŋa̱thɛ jɛ bia nyɔk a bä raar nyɔk. Yɛn a wezir a limit. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bia action bia naŋ mi thilɛ action. Sultan yɛlɛ. So jɛn a go̱o̱rɛ latdä mi cɛ nɔmɔ. Wä bia tekɛ mal. Bia share yɛn i̱ kɔŋ tɔ. Wuni yɛn nuääri. Yɛn nuääri ti tekɛ Gambɛl. Duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ca lar ji̱ te ci makɛ lar ji̱. Ti lan ka lan ciaŋ ciɛn kɛ ŋäth bä duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r ba ran näk kɛ thiaŋ. Bɛ jiök wunä tiɛt ɛ jal kɛ run waŋ ba ran näk. Bä duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r bä wä yɔɔ tëë mi görkɛ latkɛ ba ran näk. Ta̱a̱ kɛ diɔ̱k te jɛ ruac kɛ ji̱kɛ jɛ na jiök yɛn ɛ tiɛt ɛ guamɛ kɛ guamɛ kɛ guamɛ tiɛt ɛ jɛ. Ba ran näk thi̱n ɛ guamɛ. Ɣöö ta̱a̱ kɛ information ti rɔ̱ŋ. Ji̱ ram te kɛ bɛl man ni caydu ba ŋɔni. Lany ji̱ kɛ information ni wi̱c ti thi̱n. Because ɛ wecdɛ dap kɛ nɛ thi̱n. Ɛ wec mi ŋa̱cɛ ɛ kɛn ɛ kä guudɛ mɛn ɛ tiw tiwdɛ. Ŋa̱cɛ mi dee raan ɛ car ɛ tɛ mɛn car kɛn ɛ wal kɛn mɛn car kɛn ɛ run lan a ŋa̱c. Takɛ mɛn ni ti ŋuan lɔ̱ŋ ti thousand kä kɛ. Ci raan ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ mɛ lat kɛn ɛ ti kɔŋ ɛ gua̱a̱. Ti la gaatkiɛn. Ti la kä mɛ information ni wäär kɛn ɛ cäŋ dɛr. But kɛ yɛn gaat yɛn ciɛ ma̱a̱rɛ da lɔc ran ɛ jiɛk. Dee ran guic kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ti cia liŋ nɛnɛ bä biɛt. But ci lɔcdɛ jɛ luäŋ. Kɛ ɣöö ram ba näk ɔ yɔt dämaar ɛ nyimaar ɛ gatdä. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ thil ram mi dap kɛ jɛ kɛ jɛ. Gambɛlɛ wecda. So we have to fight for it. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ la rɔ̱dan kä banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ kueŋ piny ɣöö nɛnɛ mɛ tuɔ̱k jɛ nɛ. But cua yɛ thuɔ̱k ɛn tuɔ̱k cua jɛ dhɔt. Ji̱n cu duɔth dhɔt ba ŋak kacä ni kacä nhɔkɛ ni ruac kä math ni cay ba ŋuämi kui̱ci mɛn tuɔɔk. Nakä dee muɔr gɛgɛ du kui̱ci ɣöö nɛnɛ ŋa biɛ näk ɔ tɛ. Math ni cay ba ŋuämi nyuri kui̱ci information lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ Gambɛl. Instead of kui̱ Gambɛl kui̱ci mi information tuɔɔk kɛ kui̱ Ethiopia. Ɛn yɛ te Ethiopia ɣöö ŋu bi tuɔɔk thi̱n ɔ te action ba naŋ ɔ te prime minister kɛ kui̱ wi̱c dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ go̱r ɔ dee kɛ tɛkɛ riɛk ɔni kɛ kui̱ ŋu kɛ ɛŋu tuɔɔk ɔ. Thili mɛ rɛca ɛ ji̱ ran Ethiopia thili information. Yɔm ca i̱ la duɔ̱ɔ̱r ca i̱ kam information ram mi dɔ̱ŋ kui̱ la ŋa̱c nɛnɛ tëëkɛ mi tuɔɔk. Kɛ kui̱dan kɛ nɛy ti bi wä ɛ kac kiɛ thɔk nɛy ti nhɔk kɛn ruac kɛ media ni. La kɛn lan kac go̱r kɛn buc tëëkɛ riɛk. Wec bɛ tëë riɛk i̱di kä wec tëë riɛk ni wän. Kä wec A ci tekɛ riɛk a jɛn kun ɛ lɛ lat ɣöö na rɔɔdiɛn tit. Okay. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn nɛy ti la Nuääri. Mi tëë mi ci nɛy lath rɛy jɔam. Ca lath rɛy jɔam Gambela contemporary issue. Ca lath rɛy jɔam peny ni diaal kɔn. Ram mi jaa liɛŋ a wunä. La tëkdu di̱t ni jɛn. Te ti ŋuan thi̱n ti dɔ̱ŋ bi la̱t a wä wä nhiam. Tëk dämuɔɔr dɔ̱ŋ di̱tɛ. You guys, ɣɔnä jɛ ko̱n ɛnɛ bia na liŋ. Ɣɔnä jɛ ko̱n ɛnɛ bia lɛr bia liŋ. Mëë ba ran bar ki täŋ cä ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath kä cä warɛgak cä duɔ̱ɔ̱r ca gɔ̱r cä wä tiɛtdɛ rɔɔdun tiɛtdɛ jal. Guamɛ ɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n. Ca la̱t yɛ ti jɔc. Kɛn yɛn a liŋ ci wän yɛn a yil yil. Ca ran a bar. So yɛn a yɛ tɔ̱tɔ̱ cä la duɔ̱ɔ̱r dhɔɔt. Kä yɛn ɛn gɔm ti rɛy Gambɛl kui̱ci min tuɔɔk. Ram a gaat wec a pal a la̱tdiɛn. So ɛn ɛ cieŋ la ɛ VI ni kun. So nhɔk nɛ yɛ bi nɛ ɛ VI ni kun kɔ. Tha̱a̱ŋ ni̱n yɛ kɛ lëw ni̱n ran la kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ni̱n ɛ di. Kui̱c ɛ ɣöö ŋu bi ɛ näk ɔ, kui̱c ɛ ɣöö bɛ bak di yɔk ni nɔ. Just bi niɛn bi mi̱th ɛ kuän bi tɔc. That's it. Ɛ jɛn la ŋa̱t, ɛ jɛn la ciaŋ rɛ̈ɛ̈k ɔ, ɛ jɛn la ciaŋ ɣöö nɛn, ciaŋ rɛ̈ɛ̈k ŋi̱ny ɣöö nɛnɛ ŋu bi tuɔɔk run ɔ. Ɛ jɛn la rɛ̈ɛ̈k ɔ. Rɛ̈ɛ̈k ŋi̱ny ɣöö nɛnɛ teni kɛ information, ŋi̱ny ɣöö nɛnɛ gat ku bikɛ niɛn ɛ gua̱a̱ yɔk ɛ wä. Ŋäcni ɣöö nɛnɛ ŋu ca car ram mɔ ni ra gua̱n tɛɛr ɣöö. Kɛ ŋäc jɛ ti kɛ gua̱n tɛɛr ciɛŋ. Ŋäc jɛ gua̱n tɛɛr mɔ ŋu car kɛ kui̱du mɔ run. Ci bi car ɣöö bä ker yɔk run nuaŋ i̱ jɛ bä mith kɛ fuul bä math kɛ cay. No. I said I'm a designer. Cɛ lɛt. Ŋäcni ɛ min tuɔɔk, ŋäcni ɣöö nɛnɛ ŋu bɛ lat ɔ gua̱n tɛɛr. Tɛni kɛ information muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Cukɛ lo̱k. La gua̱n tɛɛr la ya dui̱ci kɛ ram mi te yɛn kɛɛl. La nɛy ti pɛl kɛ lɔ̱ŋ. Ŋäcɛ ram mi pɛl pɛl mi dee kɛ moc kɛ riɛk. Cikɛ na go̱o̱r nɛ dee kɛn la̱th kɛ system. La gat kɔn ti pɛl pɛl ti ŋäckɛ lɔ̱ŋ. Ciakɛ mi nɛn bikɛ wä kuäärä nɛ kɛ Gambɛl nɔ la. Bi kɛn tekɛ system mi ŋäc ti ŋäc ci wä nɛnɛ ŋak i̱ jɛn, ɛ jɛn mi ca ran ɛ jɛn ɛ kä kɛ. Ci kɛn kɛ mi nööŋ. Kä kɛ ɣöö nɛ ɣɔn ɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ni̱ni̱ ŋi̱i̱c ɣöö nɛnɛ ŋu car kɛn ɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä bä la̱r yɛn nɔmɔ duɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Wä kɛn ca action naŋ. Gambɛl ɛ loc ɛ kä ta̱a̱ dan. Kä yɛ wa ji̱ wä näk ji̱ thul biɛl. Wa ji̱ wä näk wi̱c car. Wa ji̱ wä näk wi̱c jap jap. Wa ji̱ näk cu bä ka̱n ɛ la̱r jɛ. Duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ji̱ juɔ̱ŋ da̱rä ɔ ti. Tiɛt rɔɔdun ji̱diɛn. Cakɛ thuŋ la̱r yɛn. Thil lɛr mi dɔ̱ŋ. Ana rɔɔdiɛn tit. Jalɛ kath kath ɔ kan tëëkɛ ŋun jɛn ɔ mi ci kɛn com kuan nu lɛn ŋun lɛn mi thi̱n. Kiɛ arap kilo mi̱eth thi̱n. Ya. Tëë gat kɛn ya kɔn yath nɛ kɛ kui̱ ŋa̱t ɛ tëëkɛ cɛ yɛ mi wee go̱r ŋa̱t ɛ wee ran yi wa ran yath ɛ kui̱ cɛ yɛ kɛn rɛɛ. Cɛ yɛn lɛ in wa go̱r yɛ kɛn kɛ a go̱r kɛ arap kilo. Ɛ security kuan a rɛy nyɛ gua kumɛ kɔn lɛ thi̱n. Ɛ mi janaŋ. Ŋɔak jiɛkɛ. Ŋɔak jiɛkɛn kä jiɛkɛ kä amärarɛ. Kɛ kumɛ te thi̱n ɛ te lo̱k ɔ yɛn amärarɛ. Lɛl rɔɔdɛ la wä nɛnɛ. Ɛ tëëk amärarɛ ti guicɛ la wä nɛnɛ. I̱ pal kɛ nɛnɛ bikɛ rɔɔdiɛn gɛr cikɛ rɔ bi gɛr. Cikɛ rɔɔdiɛn moc kɛ group. Lo̱k kɛn ɔ tekɛ luak kuäärä. Lo̱k kɛn ɔ nɛnɛ te alɛ mi thok kuäärä. Ku kɛn a la go̱o̱r bi na ga̱c cu bi na bi kɛn a nɛk. Ɔ latdä thi̱n mi ciec ɛn ɛmɔ duɔ̱ɔ̱rä thi̱n mi bi tuɔɔk ɛn ɛ da̱rä ɔ tëë. So bia tekɛ mal. Ɛn ci lɔcdä cɛ tɛth. Ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Fatabalu zarɛ weekend nɔ. Fatabalu. Kɛn tiɛn go̱rɛ kam yɛ kuɛ ci na ŋa̱l a tɛth thak jɛ kɛ na. I̱ ma cac.